Usuku olungaliyo, mbukeli. Saphinde sabuya safika qathatha nohlelo lwakho lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele, Breakfast Show. Namhlanje ke, mbukeli, sikuphathele iy'ndaba ey'the ukuba buhlungwana. Phela zifaka phakathi isiphepho esihlasele Nandi, eThekwini, kwakhukhuleka imizi, kwacekela phansi ingqalasizinda. Ngapha kwenzeke nembedumehlwana, kwadubulana amaphoyisa eBramfontein, eGoli. Kholosa, kodwa kwenzakalani? Hey, liyabhubha ilizwe, liyabhubha ilizwe wena Noxolo. Kodwa ke into ethi masimanyane singama-Afrika, sinqule, sinyuke intaba, sicela uQamata into yokubana angenelele, kuba luqumrha lamarhwana kwenzeke ntoni kwizwe lethu. Litshilo ke igwijo, selusazi mbukeli into yokubana sifike sagaleleka singumthombo wolwazi, i-ekhaya jikelele. Phakathi ke kweengxubakaxaka ezixaka umxhaka, siyaqiniseka kaloku into yokubana siyinkqubo siyaqalela kaloku sikunikeze uqikelelo lwemozulu, ezemidlalo nezithe gqolo ziqhubeka kweli loMzantsi Afrika. Igama lam ke nguKholosa Kalubisi uNonkanyezi. Mamtshali, masiziphake. Mbukeli, asibheke ihamba phambili kuleli hora. Ishiye umonakalo omkhulu inkanyamba yayizolo phakathi kweNanda nePhoenix kumantla eTheku. Kwenzeke imbedumehlwana izolo, iphoyisa lidubula elinye lashona esigamekweni esenzeke eBramfontein, eGoli. Iqela elikhethekileyo le-Olimpiki lamkelwe ngezishushu ngethuba ligaleleka kwisikhululo samazwe i-OR Tambo phezolo. Anindihoyi na? Sabelani niyamenya, mamelani niyabizwa. Bekuya kuthetha abanaka kade zenife. Beniya kubizwa ngubani na ze nisabele? Bekuya kubonga bani na ze nimamele? Ikhwelo lityala kaloku mzwako wethu. Niyamenywa, niyakhwetywa ngezandla zinobubele zindembelele kwisitwayizane ekhaya, nibizwa nonke jikelele. Isikhwebu sambona kaloku simnandi ngwaqhubelana. Kunesingishane esihlasele eNanda kanye nasePhoenix enyakatho yeTheku izolo ntambama. Lesi shingishane sishiye omkhulu umonakalo, kwasiphuka izihlahla, kwakhukhuleka imizi yabantu kanye nenye ingqalasizinda yombuso. Izangoma zezulu-ke beyivele zibexwayisile-ke abantu bakuleya ndawo, ikakhulukazi eningizimu yoGu, ukuthi imvula enamandla iyeza. Le mvula igcineke idala umonakalo, ike kwagcina kuvalekeke nemigwaqo. Abezimo eziphuthumayo bebekhona kuleya ndawo bezobheka isimo. Ayizange iphele kahle ingxabano yabesilisa ababili abebengaphandle kwendawo yokucima ukoma ngempelasonto eBramfontein, eGoli. Mbukeli-ke, sithanda ukuthi sisheshe sixwayise ukuthi uma ngabe ngiqhubeka manje ngifunda lolu daba, kunemifanekiso ehambisana nalo ezovela okungenzeka ukuthi kuphathe kabi uma unenhliziyo esheshe izwele. Njengoba ke ubona, mbukeli, lapha kubonakala owesilisa ogqoke ihembe elimhlophe ephethe isibhamu ngesandla nobonakala ehilizisana ke nomunye obehleli phakathi emotweni. Yize kungacacike kahle ngomsuka wengxabano, kodwa lo ophethe isibhamu ubonakala eyisimbelambele caphuna ngenkani ophakathi emotweni ngenhloso yokumkhipha. Kukhona ke nowesithathu omile emnyango wemoto ovimbela ohlomile ukuba angamcaphuni lo ophakathi ke emotweni. Konke lokhu kuyaluza kwalo ohlomile kuyabonakala kuhambisana nempi yawo amazwi ke awakhulumayo. Yize engazwakali ngoba abebethwebula bebemiqamama nendawo yesigameko, bekunabantu abadlulayo nabaqaphe iy'moto kule ndawo ababonakala bevika ubala ngoba kungaqondakali ukuthi lona ohlomile uzogadla nini kulo ophakathi emotweni. Kubeka sekubonakala ongaphakathi emotweni ekhipha isibhamu evulela ngenhlamvu kulo obehlomile. Lapha-ke ohlelweni lwakho ekhaya jikelele sizobe-ke sesibiza okhulumela uphiko olubheka indlela abasebenza ngomthetho abayiphatha ngayo ukuze-ke azosichazela ngalolu daba. Unobhala jikelele wombutho we-ANC uFikile Mbalula uhlangane nabahlali bengingqi eTumahole eFreyistata apho uAce Magashule aphuma khona emva kokugxothwa kwakhe sisihlalo sobunobhala kwi-ANC nokuthe kwadala isankxwe kubahlali ngokuyamela nokuthemba ulawulo lwe-ANC. Emva kokunikwa uphuma aphele kuka-Ace Magashule ophuma eThumahule eFreyistata nowayesaya kuba ngunobhala we-ANC, kubonwe abahlali bale ngingqi betshisa izikipa zeli qela kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. UMagashule akakayichazi ncakasana indlela yakhe kwezopolitiko okwangoku, noxa izolo ebonwe nonobhala we-EFF uMarshall Dlamini, nto leyo evuse amarhe wokuba angazibandakanya ne-EFF. Lo gama amanye amahumhum esithi angazenzela elakhe iqela. Unobhala wephondo uPhalediso Motshweneng uphefumle ngoko ngelithi abakadlani indlebe naye oko ethe wasuka esihlalweni se-ANC, kananjalo ingqinisisa ukuba abantu bebetshisa izikipa bingengabo abalandeli be-ANC yaye namhlanje bebehlanganisene ukushukuxa imiba engaginyisi mathe ekugqithisweni kweenkonzo, hayi nje kumalungu we-ANC koko kubahlali bonke. I still want to reiterate and reconfirm that the majority of the people who participated in that exercise were not members of the ANC, because the Regional Executive Committee has given us a detailed briefing about the occurrences of the day. And as a result, we are convinced that it is just a mischief on the people who were angry. Ufikile Mbalula uvakalise ngelithi nokuba umntu enelungelo lokuzikhethela ukuba makathini ukwenza, kodwa ohlasela iqela le-ANC kumele kuqondwane naye ngqo ngokobungqingqwa bomthetho. Unabe ngokukhuthaza uluntu ukuba lungabi nadyudyu ekumeleni i-ANC. Will never stand on the way of any other person to do whatever that they want. But anyone who attack the African National Congress, we will stand up and defend the ANC. And that we will do. And you, comrades, as members of the ANC, you must do that. You must never be afraid to defend the African National Congress. I-ANC iwachaphazele amanyathelo ewathabathayo ngokumayela nokugqithiswa kweenkonzo, ngelivumayo ukuba enenene umasipala wale ngingqi ujamelene nemingeni abamaxhapheshu neenkqubo zokuqondana nayo. Ndim lo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Abaholi beCope bachitha ukuthi bajijimeza amalungu eqembu nokuthi ludla lubi uqhekeko lwangaphakathi. Lokhu kuza emva kokuthi likhonjwe indlela iphini lomholi weCope uWillie Madisha kanye nonobhala wezokhetho uMzwandile Hleko. Kukholakala ukuthi-ke baxoshwa ilabo abasohlangothini lukaMosiwa Lekota. Sikhuluma nje nokhulumela leli qembu uDennis Blom umisiwe ukuze achaze kabanzi ukuthi kungani kufanele ukuthi angakhonjwa indlela eqenjini. Bonke-ke laba basolwa ngokungahloniphi ubuholi beqembu, ukuyitapela emalini yeqembu ngokunjalo nokushaya indiva umthethosisekelo weqembu. UWillie Madisha, uMzwandile Hleko noDennis Blom bachazwe njengobholela ecaleni abarhuqela umbutho eludakeni, kwakhokelela ekubeni bagxothwe logama uBlom kusalindeleke adakance isizathu sokuba kutheni emakangagxothwa. Oku kuthethe ukuba uMadisha uza kukhutshwa njengelungu lepalamente. How that is called a faction, I don't know. Maybe my understanding of what a faction is different. But I will say, we have rogue members that needed to be dealt with. Iqela liyazibhebhetha ingxelo ezithi liguzula ezinkokheli ezintathu, ndaweni yoko zinikwe iiveki ezimbini ziphendule kumanyathelo ngakuzo. Even now, as we speak, they've got 14 days to appeal to that decision. But instead, they have been clamoring for media attention, dancing to the tune of the cameras that are before them, making utterances that are really not working in their favor. Oku kwenzeka ngexesha apho eli qela lijolise kwinkongolo yalo yonyulo ngoDisemba. Kusenjalo uBlom ekutyholwa ukuba uhambiselana noMadisha uthi useza kuyiphendula imibuzo yeentatheli. Ukuqhubeka kweqela Inkatha Freedom Party kunyulo lovalo sikhewu belubanjwe KwaZulu-Natal kutshanje kufaneleke ukuba kwenze i-ANC ixhalabe kwela phondo. Oku ke kuthethwe ngumhlalutyi wezopolitiko uNjingalwazi Bheki Mngomezulu. Uthi ke i-ANC kufuneka itshintshe indlela eyenza ngayo ukuba inethemba lokuhlala ibambe iintaba KwaZulu-Natal. Unyulo lovalo sikhewu luza kubanjwa kweli phondo kule veki. Umbango wezombusazwe phakathi kwe-ANC ne-IFP uyaqhubeka esifundazweni. Kulolu khetho lwakamuva lokuchibiyela olubanjwe esifundazweni, i-IFP inqobe amawadi abephethwe i-ANC ayishagalombili. I-ANC ke yona alikho ke iwadi eliphuce i-IFP. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi i-ANC kumele ke iqhamuke namasu amasha uma izimiseleke ngokuphatha lesifundazwe ngemuva kokhetho lwangonyaka ozayo. Qoqa omasipala kwe-IFP okulokhu kuqhubeke njalo kusukela ngonyaka ka-2021 kusho khona ukuthi kukhona into eyenza kahle ilona i-IFP, engicabanga ukuthi ke kuyodingeka ukuthi i-ANC isebenze kanzima ukuze ikwazi ukuthi igcine isifundazwe saKwaZulu Natal. Kodwa ke i-ANC ithi lemphumela yokhetho ayibakhathazi neze. Uma wabheka itrend ye-ANC as a movement, i-ANC iyaqhubeka ukuphatha. Ingakho sisho ngaphandle kokunanaza ukuthi sizowubuyisa uKhongolose emandleni ngo-2024. I-IFP ithi ke lemphumela yakamuva izinkomba zokuthi ke izakhamuzi zesifundazwe azigculisekile neze ngendlela ke iqembu elibusayo elenza ngayo. La sinezwe khona ithuba lokuphatha khona, fanele sihambise iy'nsiza kusebenza emphakathini, abantu bayithole intuthuko. Yingakho siyiqembu kuphela eliyaye lingangabazi ekuthenini uma kukhona ongenzi kahle sithi hhayi, akuhoxe kulesi sikhundla, ngoba sibona ngathi akwenzeki ngendlela esicabanga kufanele kwenzeke ngayo kuhulumeni. Ukhetho lokuchibiyela luzokubanjwa kumasipala waseThekwini, Inkosi Langalibalele kanye nakumasipala wase-Alfred Duma. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Mbukeli, njengamanje ake sihlole ukuthi isimo sezulu sime kanjani namhlanje ekuseni. Siphinde sikwamukele umbukeli ekhaya jikelele. Kanti odabeni oluphambili esilibike mangabe siqala, mbukeli, sithe kwenzeke imbedumehlwana, iphoyisa lidubula elinye lashona esigamekweni esenzeke eBramfontein. ICity Power ithi ikwiphulo lokugqibezela isivumelwano somgangatho weenkonzo nesebe lezindlu lesixeko saseRhawutini ukuze likwazi ukugqibezela ukufakelwa kombane kwihostela yaseDiepkloof. Abahlali ke banyanzelisa ukufuna iinkonzo eziquka ukufakelwa kombane kule hostela. Iimoto ezimbini zonandaba ziye zonakala emva kokuba bahlali bexulube intatheli ngamatye. Imeko ibuyele kwinzolo kwihostele yaseDiepkloof nakwiindawo ezingqongileyo. Izithuthi bezihamba ngokwesiqhelo kwindlela iChris Hani edlula ngakwihostele, kuqinisekiswa nangokhuseleko luluqilima. Kangangeeveki ezintathu abahlali bafuna izindlu zangasese ezigungxulwayo kunye nombane. Abahlali ngoku babelana ngeempompo ezimbalwa zoluntu. Isakhiwo sehostele sibonakala singadilika nanini na, kukhona neentanda. Asiqedanga, asikezuqeda kuze kube esikufunayo siyanikwa khona up until umeya no-MMC of housing bayafika lana belethe izidingo zethu okuyizindlu, amathoyilethi, amanzi kanye nogesi. Lilonke ixabiso leprojekthi lingaphaya kweshumi elinesihlanu lezigidi zeerandi. Community leaders were also informed every step of the way, and we will remind them of the scope of the work that still needs to be done and to be engaged further on the way forward. We are finalizing the SLA with the department with the view of completing this project at least in the next 3 months. Ilungu lekomiti kasodolophu lokhuseleko loluntu eRhawutini belikula mmandla lithetha nabahlali. Let us round up everyone who's supposed to be here. Let's look for the budget, what happened to the budget here, what has been the historical background of the area. And then the city, we need to intervene ASAP. It's very bad. The hostel is under the domain of the Department of Human Settlements in the city. If there are services that are required, the department will issue an instruction, like we've issued an instruction to City Power to electrify the area. The provision of water and sanitation would instruct Joburg Water. Joburg Water does not have the sole responsibility to provide water. They act on the instruction because of they provide water. They are not in the process of managing the hostel. Amapolisa aza kuhlala kule ndawo ukuqinisekisa ngenzolo. Ukuwuxovula banzi lo mba ke siye sakrweca uSanele Msibi noyinkokheli yabahlali basehostela eDiepkloof. Masikubulise bhuti Sanele, sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Ngiyabingelela sisami, ngibingelela nababukeli ekhaya. Chosi, kokwesithathu ngoku niqhankqalaza kule nyanga, ingaba ingxaki iphi kanye kanye? Iye, ngokwesithathu impela siqhankqalaza siswami. Ingxaki kumbalwa nje, kubalulekile konke, akukho okuncane engizokumenshina. One, izindlu zasehostela eziwayo, and le hostela yakhiwa nguhulumeni wamabhunu e-apartheid regime, manje isi-overcrowded njengoba iwe abantu laba abasebenzi bazophuma beshone kuhle. Manje amakamero a-overcrowded, iyawa, uma ungaphandle ubona ngaphakathi, uma ungaphakathi ubona ngaphandle. Abanye i-roof ayikho, malina abantwana besikole incwadi abafunda ngazo ziyamoshakala, makumele befunde amakhandlela kuba manzi, kufanele phela ugesi awukho, kumele bekhanyise amakhandlela kube manzi yonke into. So kusokola thina sibadala, kusokola abantwana bethu, ngoba manje la sihlala kunama-families into manje. So umama nobaba ney'ngane lana, asikho isidima, asikho isithunzi sobuntu lapho. So two, ama-toilet, eyi, ama-toilet still kuseyi-bucket system nakho lokho futhi okukhipha isithunzi somuntu as umuntu ozohamba uye laphana uyozikhulula. Mawufika laphana, before uzikhulule ubona i-waste yomunye umuntu, kuhlangahlangene nje lento leyo. Nabezempilo esihlale sitshela ngabo, so umtshela kanjani umuntu ngezifo ethathelanayo ekubeni isimo vele siphoqa ukuthi izifo la azithathelane, ngoba i-bucket system, amanzi kufuna moyokha amanzi uhambe 500 meters, nakhona lapho noma ngeke ngasho ngathi emakamereni ba-overcrowded, uzofika umuntu lapho ame lapho ememela ukuthi abantu abanye la bayawasha la, abanye bakha amanzi. So-ke sisi wami, umuntu uzokhona na ukuthi aphume e-toilet aye lapha 500 meters ayogeza izandla? No. Kuyakhangeleka into yokuba zininzi wena Bhutsanele izikhalazo eninazo xa uzawuthi mhlawumbe njengoba ubalula into yokubana uthi usendlini ukwazi ukubona into engaphakathi, into ethi nihlala emabhodlweni, isidima senu sirhuqekile njengabahlala. Kwaye kuyaphawuleka into yokubana kuneprojekthi yesakhiwo ekuthiwa ibixabisa izigidi ngezigidi zerandi. Ingaba kwenzeke ntoni kuyo xa kanti nizawuthi nisahlala emabhodlweni? Leyo project, siswami, ungena nje kuyo, bengisaya kuyo, irane only October, November last year. U-City Power uye waqasha ucontractor wakhe. Man, qasha ucontractor wakhe u-City Power, bapresenta ibudget kwi-community hostel, bathi is 18 million. So le project izo-electrifya the whole hostel. So kodwa okusimangazile uma kuthi January abasabuyi. Sesiyafona, siyabuza, "Hayi bo, anisabuyi ngani manje?" Abasabuyi. Sifuna lo contract lona obizwa ngokuthi Ompetha Project, okuyena City Power akam-appointele ukuthi asifakele ugesi. Hayi, up until sesiye manje u-City Power physically, siyayi, "Guys, kanje wenze njani?" Bagcina sebesibalekela, esibalekela ukuthi hayi, la kunenkinga, ngoba nalo le section lena la ihostel eyi-one, but ama-section ayi-two, enye iMadala, enye iGiyani. So be-electrifya iGiyani, abantu bebengafiki ndawo, incomplete, abakayiqedi nayo leyo, but badisappeara kanjalo. So ezi zinto lezi ezibuhlungu nezicasulayo kubahlali baseDiepkloof Hostel, nomsakazi, zibuhlungu. Olu qhankqalazo lwamvanje siye salibona wena Sanele ukuba belinobundlobongela phakathi. Abaqhankqalazi baye bagibisela amapolisa ngamatye. Siye saphawula futhi into yokubana neentatheli ze-SABC ziye bakanti ziyabandakanyeka. Ucinga uba ukuba ukuzibandakanya kwisenzo esinjalo sokuba niqhankqalaze kube khona nodlame phakathi yindlela yenu yokuba urhulumente nimkrwece akwazi ukusabela kwiingxaki zenu? Siswami, as much as siqhankqalaza, kodwa asikufuni ukuthi kusukumezeke iy'ntatheli. Nina, siswami, niyasiza ekutheni umlayezo wethu usheshe ufinyelele ngesivinini kuhulumeni, up to umongameli uRamaphosa, abone ukuthi lento esiyenzayo ukuthi kuthi unyaka nonyaka makuphuma ibudget hostel siyidle i-wrong. Manje mase kushaywa intatheli, lokho siyaxolisa kakhulu khulu khulu, lokho siyaxolisa kakhulu. Siyanithanda ngoba nisandla sethu esihle esisiqeda imessage yethu kalula, and siyaxolisa kakhulu kulokho. Ubuholi basehostela bonke buyile kubantu, babakhuza ukuthi no, ningaphindi lento niyenze ukushaya intatheli. Amaphoyisa, seswami, into ezekile yile, amaphoyisa aye asuka kwi-point okumele asebenze kuyona while isimo was still tense. Asuka amaphoyisa kuChris Hani Road, asuka amaphoyisa, kodwa bebona ukuthi abahlali basacasukile. Mayesuka amaphoyisa, abahlali besingabona lesento esikuyona. Nathi as iy'nkokheli basidoja, baya straight lapha bayoqhiqalaza emgwaqeni. Amaphoyisa athi mayebuya abafarisha nge-number of bullets nama-tear gas. Isuke lapho-ke indaba, amaphoyisa sebashayela, angithi amaphoyisa again ayasuka futhi ayahamba. Leso bebona inyala emaphoyisa namaveni ney'moto zey'ntatheli, babuye bafike ba-retaliate kubantu aba-wrong, ebantwini aba-wrong. So manje bazabatsho ukuthi zonke izimoto lezi zamaphoyisa. Nabe navuselele umsindo ngenxa yaloo nto. Lokho siyakuxolisa kakhulu lokho, ngoba amaphoyisa aze angena even inside hostel, oku-wrong, awapostwanga. Inside hostel apostwe ku-main road, okuChris Hani Road, okumele enze sure ukuthi i-traffic iyaflowa, akubikho asiyiphazamisi eziqhankqalazo. But bona now they go inside hostel, badubula abantu ama-bullet, abanye bathola endlini, besendlini badubula abantu, besetheksini yabo, bezihlalele, bafike badubula. Yini na sebekhava ukuthi bashiye iphonti yabo, konakala izimoto zase-SABC, ezizithuthi lezi bengeke zilimaze i-SABC if amaphoyisa awasukanga kwiphonti yawo. Bingeke yenzeke lento esiyibonileyo, kwaye siyaqonda into yokubana ayisosihlondlo sokuqala esi ukuba abahlali baseDiepkloof bangenele uqhankqalazo. Ukuba ngaba mhlawumbe ezimfuno zenu, njengokuba uye wakhala watsho into yokubana nemibane ayikho ngapha, amabhodla yadilika, izindlu zenu, uba ngaba ezi zinto nizikhalelayo azifezekiswa, ingaba mhlawumbi ngawaphi amanyathelo xebe enizawuthi niwathathe? Msakazi, uyabona, sesihlale kakhulu ku-boardroom as ubuholi base-Diepkloof. Sesihlale kakhulu, is enough ngama-boardroom, is enough. Bayazi siyi-peaceful hostel, sisewubuholi, abantu bothanda uxolo ne-boardroom, but abahlali manje i-anger, they've been bottling i-anger ngaphakathi, ebambe i-anger. Now nathi bayasihlula abahlangene le ndaba abacasuke ngayo. Even nathi sengingabaholi, sekunzima manje ukuthi hayi mani, kade sisikhuluma kahle. No, siswami, angeke size siyeke ukuqhankqalaza, angeke siyeke. Into ebasiza ukuthi besifake poison sife, bese kuthiwa ubuholi babusekho-ke, bese beyidla-ke le mali eseDiepkloof, ngoba kubuhlungu sisona, kubuhlungu, ngoba even every year kune-budget ekhishwa eseDiepkloof Hostel. Iya kuphi? Idliwa ubani? Yena ahlala khona umnandi, uyaflasha, uhlala endlini e-right, but noma sinike ibudget, umsakazi, idliwe. No, angeke sizolwa phela, angeke siyeke leyo nje. I say it on record and I repeat it. We will fight until we die. Angeke sisiyeka abantu basehostela behlupheke kanje. Angeke. If umeya ne-team yakhe, ngoba ngizile bayeza today, if bekhuluma izinto ebezi empty promises, never, we will fight until to the end. Kumele ithi hostela nayo ibe ifane namanye amalokishi aseSoweto. Kunamalokishi amaningi, umsakazi, esingabala nawe, akhiwe after i-Diepkloof Hostel ikhona, bayijampa, bakha amanye amalokishi, and bese bethi this is a world class African city. No, this is not a world class African city. Ihostela inje lokhu kunabantu abahluphekayo, abama-distance bokha amanzi, uma kunabantu abangafaki ama-toilet, kunabantu abasala endlini eyiwayo. No, msakazi, sasazolwa thina. Masikubulele ngexesha lakho, Butsanele, kwaye siyathemba into yokubana okukhala kwenu ningabahlali kuyawuvakala kurhulumente, kube khona isisombululo. Ngiyabonga kakhulu, msakazi, ngiyabonga. Lowo ke, mbukeli, besithetha naye kaloku nguye inkokheli yabahlali uSanele Msibi. Besithetha naye kaloku ngele ngxuba kaxaka exananazileyo phaa kwihostele yapha eDiepkloof noqhankqalazo oluthe gqolo luqhubeka. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni, qiniseka awuphoswa, siyabuya emva kwale ntengiso. Sikwamukele, mbukeli wekhaya jikelele Breakfast Show, sahlezi nami uNoxolo wakwaMwali kanjalo noKholosa wakwaLubisi. Mbukeli, ngo-2019 kwasungulwa iligi yabesifazane ezingeni elikhokhelayo kuleli ngenhloso yokuthuthukisa ibhola labesifazane. I-Hollywood Best Super League kugijima kuyo-ke amaqembu abesifazane ayi-14 aqhamuke ey'fundazweni ezahlukene kuleli. Lokhu-ke kulekelela iBanyana Banyana ukuthi ikwazi phela ukuba nabadlali abaqinile. Ukubheka-ke kabanzi lolu daba, sixhumana noPatco Mafani oyintatheli yezemidlalo esimnkantshubomvu emsakazweni ungaphansi kwe-SABC Umhlobo Wenene FM. Bhutiza, asikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele ekuseni. Ndiyabulela kakhulu, enkosi ngelithuba nindiphe lona nami ukuba ndibe khona. Kubulela thina, bhuti. Ake siqale nje ngokubuka-ke izinga lebhola labesifazane kuleli ukuthi likangakanani uma ngabe kuqhathaniswa nakwamanye amazwe. Well, uMzantsi Afrika apha eAfrika uza kakuhle kakhulu. In fact, i-women's football apha eMzantsi Afrika ine history that is very interesting because yaqalwa ngo-1960 during apartheid years. The very first teams zamantombazana ezazikhona yayiyi-Orlando Pirates ndawonye ne-City Girls zaseKapa, 1962, and it's amazing kodwa into yokokuba, having said that, it's amazing into yokokuba ayi-improvanga kakhulu i-women's football. And over the years, I think le nto ibihamba, unfortunately, ibihamba with the cultural oppression of women kwiminyaka le yonke, amantombazana enganikwa thuba. Siyafuna kodwa ke apha eMzantsi Afrika ukuyiqaphela into yokokuba, and this is very interesting because apha eMzantsi Afrika ngoku eyona football iqhuba kakuhle kakhulu on the international scenes yi-women's football, njengoba nawe usazi into yoba iBanyana Banyana izizo ii-champions ze-Afrika, and iBanyana Banyana this coming weekend izawube isenzelwa i-send off and nangumphathiswa yokuya kwi-World Cup. Now, ikhona improvement, but I think we can do more because nayo i-Hollywoodbets Super League le elaunchwe ngu-South African Football Association, president wakhona uDanny Jordaan, ngo-2021, laa nkampani iseyiyo yodwa, azikangeni ezinye ii-companies. And I think ii-programs ezifana nalena yakho it can do more ukuthi bring awareness nge-South African women's football, because kwayona i-Hollywoodbets le Super League, for instance, xa siyithelekisa ne-premiership yamadodana, i-Hollywoodbets ibhatala i-champions a mere R2 million. I think number 2, i-runners up, zona zifumana i-1 million. Now xa uzithelekisa, it's close to 10 12% of what the champions earn kwi-league yamadoda, which is premiership, kwi-PSL. So there's still more to do. We're not doing badly as South Africa, but we have more to do, particularly ukubonisa into yokokuba asililo ilizwe elicinezela amantombazane, elicinezela abantu besifazane when it comes to sport, and on the contrary, they have done us proud. So la league ke, it needs to be strengthened, i-Hollywood Super Bets, even at club level. Kungakuhle into kokuba ezi team zonke ezikhoyo zibe kanti zinayo i-women's team. Currently ii-clubs zamadodana zona, they are governed by i-Premier Soccer League, okay, and i-Hollywoodbets is a league that le nkampani ye-gambling uHollywoods efumene i-naming rights ye-league ephantsi kwe-South African Football Association. So uSAFA can do more to bring us more sponsors kuyo i-South African football women's team. Njengoba ke usho ukuthi iHollywoodbets kusase yiyo nje inkampani esasekhona esabonakala ixhasa iqembu noma ke ileague yabesifazane. Ingabe mhlawumbe ngokucabanga kwakho yini lena yenza ukuthi inkampani noma abaxhasi babe madolonzima mangabe kumele bafake uxhaso lwemali ebholeni labesifazane? I think kwicala labantu abaphethe ibhola, and you'll remember that ndikhe ndakhona kubalawuli bebhola for a decade when I was working for Kaizer Chiefs and Platinum Stars. I think kwicala labantu abaphethe ibhola, we need to reflect so that i-professional teams zonke, as much as we've done a great work ngendaba ye-Diski Challenge, i-Reserve League, we now need to reflect on what we're doing for girls. As I said earlier on, girls deserve better. Girls are the African champions. Girls are going to the World Cup. IBanyana Banyana yothusa. When we hosted, and this is interesting, when we hosted the Women's World Cup up in South Africa, iBanyana Banyana was the first African team to beat Spain's women's football team. And so laa nto iyachaza into yoba apha eMzantsi Afrika probably. Siyayidelela, siyibukela phantsi i-potential esinayo enokuphucula ubomi bethu in all ways, including ukusupportwa kwegame estadium, so that i-women's team siyijonge as our only hope currently, so that siphume sonke xa idlala. Number two, including ukuthi thina abazali babantwana abadlalayo kwi-Hollywood Bets siphume, izikolo ababesuka kuzo ziphume ziyobaxhasa aba bantwana. Jonga la model ngoku abayenzayo kwi-Netball World Cup. Kwi-Netball World Cup there are countries ezithe zifika nje eCape Town za-adopta izikolo koomakhayelitsha to make sure into yokuba you brand this school ngale team. And I think nakuyo i-Hollywood Bets Super League they need to consider to adopt izikolo kwiindawo abakuzo, kwiindawo ababased kuzo, adopt izikolo abazawuthi bazibrande ngazo esi sikolo, kwaziwe into yoba, for instance, i-City Lads Football Club le yamantombazana ekwi-Hollywood, they're not doing very well kwi-Hollywood Bets, because kwi-Hollywood Bets iMamelodi Sundowns Ladies ilandelwe yi-University of the Western Cape, neck to neck. Anything can happen. I-UWC ingayijampa noba kunini na iMamelodi. The question is, yona i-UWC leya ingaba on the structures zaseKapa, in the neighboring communities, kwizikolo eziphaya, are they branding themselves, baziveze kwi-community? Even na i-Sundowns le, Mamelodi Sundowns Ladies, bazibrande ngezaa zikolo and encourage women's football in schools, because apha eMzantsi Afrika enye yezinto that is dying a slow death si-school sports. School sports, uyafumanisa into yoba siphila kakhulu kwezaa previously white schools. Kwezi zethu emalokishini there's a big outcry ngendaba ye-school sports. Now i-women's soccer, because ilithemba lethu currently, can play a part ngokuthi ibe yiyo eyovuselela neyomaketha iproduct yayo ye-women's soccer nasezikolweni. So i-future la league yamantombazana, i-future ine-future, and it can take us far, because ngoku we've got just a little over 30 girls playing football overseas. So laa nto ichaza into yokokuba we can export italent yaseMzantsi Afrika to the other countries, ko-Germany, ko-England, ko-Spain, kukho ii-girls ezidlala phaa zisuka eSouth Africa. So you export your culture, you export your style of play to the other nations. From a tourism point of view, it means a lot for South Africa also. Njengoba nje usho ke nawe, umention lapha iSundowns Ladies, ungabe ucabanga ukuthi kumqoka kangakanani ukuthi namanye amaqembu afana no Kaizer Chiefs o SuperSport nawo abe nawo amaqembu abesifazane njengoba iyenzile iMamelodi Sundowns? Interestingly enough, kule nto uyibuzayo, izolo bengincokola no-Ace Ncobo, the general manager wase-PSL, kwinkqubo yam yoMhlobo Wenene FM kwezemidlalo, and I asked the same question and ndafumana i-response which is a tactical response yokokuba i-Premier Soccer League yeyamadodana and they cannot enforce indaba yokuthi onke lamaqela akwi-Premier Soccer League ayenze le nto. But I believe that i-PSL can partner with the Football Association, because i-women's football resides with the association. Kwayona i-PSL leya iphantsi kwe-embodiment ye-South African Football Association, SAFA. Now kuba ezaa team zonke ezi-PSL zizi-affiliates ze-PSL, i-PSL should have and can have ongoing dialogues with SAFA in making sure that iyapromotwa i-women's football. For instance, currently uba ngabe uzawudlala kwi-CAF, whether i-Sundowns idlala i-Champions League ne-Orlando Pirates ngoku njengoba izilungiselela nje ukuyodlala i-Champions League, uCAF yena unayo into ethi kulindelekile into yoba la maqela abe nayo i-women's football. And I think maybe in its next AGM, the South African Football Association should consider an agenda item. of engaging i-PSL about ensuring ukuthi la maqela kwi-PSL ane-women's football wonke, but a structure that has an authority to regulate that, South African Football Association, USAFA, and they can do that with the PSL, bebambisene no PSL. It would be wonderful. Imagine into ithethayo. If kuthi kudlala iSoweto Derby, for instance, one of the biggest domestic football events in South Africa. KwiSoweto Derby ku-curtain raise i-Orlando Pirates ladies ne-Kaizer Chiefs ladies. You can imagine what it can do for women's soccer. So iyayifuna ke laa nto into yokokuba iinkokheli zethu ziyijonge le nto, zijonge nee-opportunities, even without waiting for imithetho yokuregulathwa kwayo, as you were saying, but zithathe initiatives zona iinkokheli zethu to say, "Hey man, how do we make sure that we embrace i-women's football by getting our girls teams to play as curtain raiser kwiSoweto Derby, as curtain raiser kwi-Sundowns and Pirates, as curtain raiser kwi-Sundowns and Chiefs, Cape Town Spurs, Cape Town City?" Imagine the Cape Derby, now that Cape Town Spurs is back. Imagine that Cape Derby in a curtain raiser, your girls teams. So these are the things that we need to look at to make sure that we embrace and we promote, because to accept is one thing, but to embrace and promote is another thing, because it shows a passion esinayo for a women's football if we do that. Hayi cha, mafani uma bengakuthatha impela lapha kwi-PSL nalapha kwiSAFA ukuhlangane nabo ubanikele ama-ideas abo, hayi nginesiqiniseko sokuthi ibhola labesifazane lingaphambili-ke kuleli. Uma ngabe mhlawumbe kungaqinisekiswa ukuthi iyalingana nemali eholelwa besifazane kanye nebesilisa, ingabe lokho kungenzani ukuthi-ke izinga lebhola lebesifazane libe sezingeni elingcono? Khumbula kaloku i-sponsors, indaba ye-sponsors iyafana nendaba ye-advertisers apha kusasazo television and radio, because i-advertisers ku-television and radio, they come where there are numbers. You have to show into yokokuba there are numbers kwesi sikhululo, kwesi sitishi. You have to show that there are a lot of people that listen and watch the show, and advertisers will be attracted to that. Advertisers are like bees, fana neenyosi, and so the sponsors also similarly zifana neenyosi. Ukuba ngaba thina siqala ngokuyipromota i-women's football ezikolweni, ithandwe, we bus abantwana bezikolo bezezitadium, siyithengise nakuthi thina abantu abangootata, ibonakale nakwi-sports taverns idlalwa, igcwale, as iqale nakwii-games ezinkulu as curtain raisers, now ikhule kangangoba xa bedlala i-Hollywood Super League, sipromote into yokokuba iye. We even sometimes give free tickets, ngakumbi xa bene-cup finals, kugcwale ezitendini. That's what sponsors want to see. Sponsors want to see stadiums with bums on the seat. Sponsors want to see istadiums zigcwele abantu, abantu besiza bezobukela, so that uba ngaba wena usponsorisha ngeproduct yakho ethile, xa usponsorisha phaya, there is an available audience yokubona iproduct yakho i-advertiswa. Awufuni ukuba uye usponsorishe nje ku-empty stadium. Sometimes you do that also because une-product entsha. La nkampani ngoku esponsora i-women's football kule league yakhona, which is awesome, ene-naming rights ze-women's football league, uHollywood Superbets, la nkampani, it does so to introduce ii-products zayo ubukhulu becala. Now imagine uba ngaba nathi besiresponda, size kwii-games zala league, communities kugcwale kwii-games zala league, that company would even invest more than they're doing now, and other companies would follow suit. So I think South African Football Association need to consider how to market, sithengisa kanjani i-women's football. Ngowona mbuzo ubalulekileyo lowo, so that i-sponsors zize. Siyithengisa kanjani, i-South Africans ziyazi, i-South Africans ziyithande? How do we make it a sexy product? a spoken about product, a product etrenda nakwi-social media, a product nosasazo lonke, radio to television, eliyithandayo, nama-newspapers, konke nje. How do we make it a point that kuthethwa ngayo, iyatrenda? Hayi, sibonge kakhulu, sethembe-ke ukuthi cha, sizobona-ke ibhola labesifazane lithuthuka kuleli. Sibonga kakhulu-ke, Mafani, ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni, sikufisele nje usuku oluhle. Ndiyabulela nami, enkosi kakhulu. UPhathi Kamafani-ke, mbukeli, intatheli ezemidlalo emsakazweni Umhlobo Wenene FM, ongaphansi kwalo ikhaya elikhulu phela lomsakazi lomphakathi, i-SABC. Kanti-ke, mbukeli, mangabe siqhubekela phambili, ungqongqoshe obhekeleza besifazane, intsha nabaphila nokukhubazeka ehhovisi likamengameli, udokotela uNkosazana Dlamini Zuma, nephini likangqongqoshe wezemidlalo, ubuciko namasiko, uNocawe Mafu, ngokunjalo nosihlalo wethimba elikhethekile lemidlalo yama-Olympics, udokotela uMatthews Phosa, bathi-ke abadlali abaphila nokukhubazeka kufanele bathole ukwesekwa okufanele ukuze babekelele lizwe ebalazweni lomhlaba. Lokhu-ke bakusho ngesikhathi bemukela ithimba labadlali elibuye ney'ndondo ey'ngama-49 emidlalweni-ke yama-Olympics yabaphila nokukhubazeka eGermany. I-Team South Africa ithole 49 medals, lekufaka ekhatsi nemagolide langu-22, emasiliva langu-20, emabronze langu-7 kumidlalo efaka ekhatsi kubhukusha, kugolf, ebholeni letinyawo, kubasketball nakuleminye. Because they are Special Olympics, persons with disability, it means also South Africa ensures inclusion. Nobody must be left behind. They deserve their rights as they take their responsibility. And we are very happy, and the president is still to welcome them at the Union Building. I am here before you today as chairperson of Special Olympics South Africa, filled with immense pride and joy to welcome back our remarkable team. My eyes were full of tears of joy. Leli cembu belicutselana nebadlali bemidlalo leyehlukene labatinkulungwane 7 lababuya emaveni la-118. This is special for us because under normal circumstances, people with disabilities, particularly in black communities, we like to hide them. We don't want to give them an opportunity to shine. And here they have shown us that they've got the ability to actually do so well, more better than me and you, if they are given the support and if they are given the opportunity. Labadlali baleli cembu bama-64, 64, nebaceceshi labama-21, 21, labavela kulo lonke leli, kanti labadlali bakujabulele kakhulu loku labakutfolile. Yeah, I'm happy to go in German. Yeah. I'm happy to get this gold. Yeah. And I'm proud with my coach. It went well. I won one gold, one bronze. It was a great experience. Bantfu bakuleli bebakhona-ke baphume ngetingane kutomukela leli cembu. They come in with 49 medals from Berlin, from the Special Olympics. Such a great achievement. I feel so great as South Africans. We receive such an icons in South Africa. Mengameli Cyril Ramaphosa kulindze kutsi abe ingcenye yaleli cembu ngalokutako. Amabhokobhoko azilungiselela ukuqala kwesizini yombhoxo ka-2023. Injongo yabo ke yokugqibela iya kuba kukukhusela ngempumelelo isihloko sabo sendebe yehlabathi. Kodwa ukuya apho banemilambo emininzi yokuwela. Nantsi ingxelo. Sekusele ngaphansi kwamaviki lamabili ukuthi-ke kuqale imidlalo ye-Rugby Championship. Emabhokobhoko alindzele umdlalo lomatima nabatholana etulu ne-Australia. Kutoba-ke ngumdlalo lotobalungiselela indzebe yemhlaba. Everybody is focusing on the Rugby Championship because you want to go into the World Cup with momentum. But I also think there's a long-term thought process going on in everybody's heads in terms of preparing for the World Cup. I think it's similar with Eddie. Baphatsi baleli cembu-ke bathi-ke badlali labafaka ekhatsi Eben Etzebeth, Demaine Willemse kanye-ke na-Jaden Hendrikse bayalulama kulokulimala lokubaphethe. Kepha-ke inkinga lesekhona nyalo kulokulimala limasela kwaHandre Pollard, lokucishe kufane nekulimala kwakapteni waleli cembu Siya Kolisi. Labadlali lababalulekile ke babuke ngeliso lelibukhali. That's the reason why we have Elton here, so that Andre can fully recover and we don't push him too early and give a date for him is more or less the same than Siya now. We're looking at either that Argentina or that Wales or that New Zealand test match, which is not part of the Rugby Championship. Labadlali ke batotilolonga kute ke balungele le season ya 2023. Labo shambeni bendzebe yemhlaba ke batimisele kwenta konke lokusemandleni abo kutsi ke basivikele sicoco njengoba basiphumelela eminyakeni lemine leyengcile. We're sort of finding a rhythm quicker, we're sort of aligning quicker because, I mean, we've known each other for 4 years now or longer. And yeah, we sort of know what the coaches expect from us and also what they expect from the coaches and also as players, what they expect from each other. We definitely are working harder because we can't do what we did 4 years ago because then you obviously front of the bus. Lokuhlukanisa kwaleli cembu kabili ke kutophindze kusebente nakulomnyaka ku-Rugby Championship. Licembu linye ke letobe lilungiselela kudlala ne-Australia bese ke lelinye libhekisa emabombo eNew Zealand kuyotilungiselela indzebe yemhlaba. Lokhu nje kusesesicalo kwalokulindzelekile kuleli cembu. Siziqwela, sizisonga, siziqongqotha ngolo hlobo ke ezeyure yokuqala, kodwa siyaqhuba, Noxy, right? Sisaqhuba, Kholosa. Mbukeli, asigoqekele izindaba zehora lokuqala ngokuthi sikwazise ngesimo sezulu.